أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وسلم عدد ما وسعه علم الله. الحمد لله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وألف بين قلوب أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لما تحب وترضاه وافتح لنا فتوح العارفين بك بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah, kembali berjumpa dengan saya Al-Faqir Ilallah Sultan Mujahidin dalam kajian adab dan akhlak kesufian daripada kitab Al-Adabul Mardiyah li Saliki Tariqi Sufiyah karangan daripada Sayyidil Imam Muhammad bin Ahmad Al-Buzidi radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allah bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami' awliya'illahi salihin fid dharain. Allahumma amin. Pada pagi ini kita akan membahas tentang kaifiat atau manhaj yang kena dilalui oleh seorang mursyid atau guru dalam mentarbiyah murid-murid dia. Seperti yang sedia kita maklum bahwa tugas utama daripada seorang guru atau seorang mursyid ke atas murid-murid dia adalah menghantar murid tersebut untuk boleh sampai kepada tujuan perjalanan kerohanian, yaitu mengenali Allah Subhanahu wa ta'ala, dan juga menjauhkan mereka dari apapun jua yang boleh menyebabkan mereka terhalang atau terhambat untuk boleh sampai kepada tujuan. Itulah tujuan seorang murid, itulah tugasan daripada seorang mursyid. Seorang mursyid bukanlah seseorang yang ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala setakat sebagai tempat kita meluah, berkeluh kesah, ya, bercerita tentang masalah-masalah dalam hidup kita, masalah keluarga kita dan lain sebagainya. Tetapi syekh adalah tempat kita mencari petunjuk, tempat kita bersandar dalam melakukan perjalanan kerohanian menuju kepada perjalanan kerohanian menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tempat kita meminta doa, tempat kita meminta nasihat. Demikian juga tempat kita mengambil contoh, sama ada ilmu, akhlak, demikian juga maqamat kerohanian. Jadi syekh itu jangan kita jadikan sebagai tempat meluah, tempat menyampaikan sesuatu yang malah menyebabkan masa beliau terbuang percuma. Bila mana kita datang berjumpa dengan syekh setakat nak meluah, itu maknanya kita sedang membuang-buang masa kita dan juga sedang membuang masa syekh. Syekh bukanlah tempat kita meluah. Kalau nak meluah itu luahlah kepada Allah, ya kan? Ya, mengadulah kepada Allah, bukan kepada syekh, karena syekh tak cukup masa untuk melayan kita dalam perkara-perkara yang remeh-temeh macam itu. Ya. Lepas ya, selalunya syekh disebabkan karena memang kesabaran dan keikhlasan mereka.
keikhlasan beliau layan je kan. Tapi masalahnya setelah kita meluah, lalu Syekh bagi nasihat, bagi cadangan, kita pula tak buat. Maknanya apa gunanya kita datang jumpa dengan Syekh? Dan itu masalah yang selalu berlaku pada murid-murid akhir zaman ini. Nah, pada pembahasan kali ini beliau akan menjelaskan kepada kita tentang macam mana tugas ataupun apa yang perlu dilakukan oleh seorang guru, seorang mursyid ke atas murid-murid dia. Qala al-muallif radhiyallahu ta'ala anhu wa nafa'ana Allahu bi'ulumihi wa ulumi syuyukhihi wa syuyukhina wa jami'i awliya'illahi s-salihin fid dharain. Allahumma amin. Wa kadzalika la yanbaghi lana an nurakhkhisa liman 'alimna minhu as-sidqa fi talabil haqqi ta'ala fi syai'in min ad-dunya. Dan demikian juga kata beliau, la yanbaghi, tidak layak bagi kami an nurakhkhisa, untuk meringankan atau memudahkan liman alimna minhu, bagi sesiapapun yang kami telah mengetahui daripadanya as-sidqa fi talabil haqq, kejujuran dalam mencari Allah Subhanahu wa taala, mencari kebenaran, fi syai'in minad dunya, ya, pada sedikit pun daripada perkara dunia. Maksudnya seorang mursyid, seorang guru tak dibenarkan untuk memudahkan perkara-perkara keduniaan ke atas murid-murid dia. Maknanya tidak dibenarkan untuk membiarkan murid itu terbelenggu ataupun tertipu sedikit pun daripada dunia, oleh dunia, ya. Sehingga terkadang-kadang seorang mursyid ini pada permulaan dia mentarbiyah seorang murid yang baru lagi, nampak garang sangat. Tujuannya adalah agar murid ini tidak terjebak oleh dunia. Sebab bila mana hati seorang murid yang baru mula melakukan perjalanan kerohanian, hati dia terbelenggu atau masih melirik atau melihat kepada dunia, maka dia tidak akan pernah mampu untuk memulakan perjalanan kerohanian. Sebab awal mula perjalanan kerohanian itu adalah putusnya hubungan hati dengan dunia, hilangnya keinginan kepada dunia. Itu tanda bahwa perjalanan kerohanian kita sedang bermula. Tetapi kalau sekiranya keinginan kita kepada dunia, pandangan kita kepada dunia masih lagi mengikat hati kita, nampak kita beramal, kita mengamalkan zikir dan wirid, seolah-olahnya kita sedang berjalan, walaupun sebenarnya kita tidak berjalan. Hati kita belum lagi berjalan. Sebab hati itu boleh berjalan menuju kepada Allah bila mana benar-benar telah bebas dan bersih daripada sebarang ikatan atau belenggu apapun jua. Terkadang-kadang kita merasa kan, ya, kita merasa hati kita masih cinta kepada dunia, masih melirik kepada dunia, masih melirik kepada perkara-perkara kebendaan, masih melirik kepada diri kita sendiri. Lalu kita mengamalkan zikir dan wirid, kita membaca salawat dan lain sebagainya. Kita merasa diri telah memulakan perjalanan kerohanian. Sebenarnya itu adalah tipuan. Itu adalah tipuan. Hakikatnya dalam pandangan tasawuf kita belum lagi memulai perjalanan itu. Walaupun menurut syariat, menurut fiqh, hukum fiqh, kita sedang beribadah, ya, sebab memang nampak kita sedang beribadah. Tetapi ukuran atau nilai ibadah dalam pandangan tasawuf itu bukan pada tubuh badan, tetapi nilai ibadah itu dimulakan ketika mana hati itu telah betul-betul kosong daripada sebarang makhluk atau sebarang dunia, dan hati kita telah mula fokus kepada Allah Subhanahu wa taala. Itulah permulaan daripada ibadah dalam pandangan tasawuf. Walaupun dalam pandangan fiqh, kalau kita sedang sholat, tak kiralah hati kita bersama siapa, ya, pikiran kita memikirkan apa, ada dikira ibadah, ya. Jadi macam ini dalam pembagian ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala, para ulama membagi ketaatan ini menjadi 3 peringkat. Yang pertama dipanggil al-ibadah. Ibadah ini adalah suatu ketaatan yang dilakukan oleh orang awam, yang sesuai dengan aturan syariat, walaupun mungkin kurang beradab, walaupun mungkin hati dia bersama makhluk, dipanggil ibadah, dipanggil ibadah. Ibadah ini adalah ketaatan yang dilakukan oleh orang awam. Rukun dan syarat terpenuhi, tetapi khusyuk itu kosong. Keikhlasan itu wallahu a'lam. Ya kan? Demikian juga hati dia tak tahulah kemana. Janji dia melakukan ibadah mengikut syariat dipanggil ibadah. Dan ibadah ini adalah ketaatan bagi orang awam, mengikut perincian dalam tasawuf.
Yang kedua adalah yang kedua adalah ubudiyah. Ada ibadah, yang kedua adalah ubudiyah. Ubudiyah ini adalah suatu ketaatan mengikut kaedah-kaedah syariat, mengikut aturan-aturan syariat. Dan di dalam hati dia ada keikhlasan. Ya, tujuannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Tujuannya adalah Allah Subhanahu wa taala. Dan ini merupakan ketaatan bagi para ulama. Ketaatan yang dilakukan oleh para ulama dipanggil ubudiyah. Ketaatan yang dilakukan oleh para ulama ini walaupun telah mengikut aturan syariat dan adab-adab zahir juga telah dipenuhi dengan baik, dan tujuan dia adalah Allah Subhanahu wa taala, akan tetapi ibadah dia ini masih lagi terbelenggu oleh rasa kewujudan diri. Dia masih nampak yang dia itu beribadah. Dia masih lagi merasai gerakan-gerakan ibadah. Dia masih lagi mengesan yang diri dialah yang melakukan ibadah itu. Dan ini selalu kita lakukan. Ya, kita merasa sedang beribadah. Kita merasa sedang melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan kita memang beribadah, mengikut syariat, dan juga adab-adab zahir kita lakukan, kita tunaikan, dan tujuan kita adalah Allah Subhanahu wa taala. Tapi bayang-bayang kewujudan kita, bayang-bayang kewujudan makhluk itu masih nampak lagi. Dipanggil ubudiyah. Adapun para aulia, ketika mana mereka beribadah mengikut aturan syariat dan juga menjaga adab-adab zahir dan batin, dan hati mereka telah tenggelam ya, dalam ingatan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan tak nampak dah kesan-kesan kewujudan makhluk, maka maqam ini dipanggil ya ubudah, ya, ketaatan dalam bentuk ubudah. Yang pertama adalah ibadah, yang kedua adalah ubudiyah, dan yang kedua adalah ubudiyah, dan yang ketiga adalah ubudah. Ubudah ini adalah ketaatan yang dilakukan oleh para aulia. Tak kiralah dalam bentuk solat, ke dalam bentuk zikir, dalam bentuk langkah kaki atau pandangan mata, seluruhnya dipanggil ubudah di kalangan para aulia. Sebab para aulia ini ibadah mereka bukan setakat sholat puasa saja, tetapi setiap gerak mereka, setiap diam mereka, setiap pandangan mata mereka, setiap sentuhan-sentuhan tubuh badan mereka itu adalah ubudah. Ya. Mereka senantiasa bersama Allah Subhanahu wa taala, billah wa ilallah wa fillah wa ma'allah. Kata para ulama macam itu. Adapun kita, walaupun kita nampak beribadah, tapi kita masih bersama makhluk. Maka ibadah kita ini atau ketaatan kita ini dipanggil ibadah. Peringkat yang kedua para ulama dipanggil ubudiyah, manakala para aulia dipanggil ubudah. Itulah yang dijelaskan oleh para ulama, dan di antara ulama yang menjelaskan atau menerangkan perkara ini adalah Sayyidi Ibnu Ajibah radhiyallahu taala an dalam kitab Iqadhul Himam fi Syarhil Hikam, yang merupakan syarah kepada kitab hikam karangan daripada Sayyidi Ibnu Athaillah As-Sakandari radhiyallahu taala anhu wa anil jami'. Nah, apa perlunya, apa pentingnya kita memahami tentang tiga pembagian ketaatan ini? Tujuannya adalah untuk mengukur, untuk memastikan kita sedang berada pada peringkat yang mana. Sebab terkadang-kadang kita merasa diri telah hampir kepada Allah, tapi ibadah kita atau ketaatan kita masih lagi tergolong sebagai ibadah. Ibadah ini adalah ketaatan orang awam. Itu adalah tanda bahwa kita belum dekat kepada Allah, sebab zahir batin kita masih bersama makhluk, ya kan? Yang perlu kita sempurnakan daripada ketaatan kita adalah kita kena pastikan bahwa ketaatan kita telah sampai pada peringkat yang ketiga, yaitu ubudah. Dan itulah kesempurnaan yang menjadi cita-cita dan harapan setiap hamba yang merindukan kebersamaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, seorang mursyid, seorang guru, dia diperintahkan, bukan setakat diperintahkan, tetapi memang menjadi sesuatu yang hukumnya wajib untuk memastikan bahwa setiap murid yang dibimbing dan ditarbiyah di bawah pentarbiyahan dia ini senantiasa selamat daripada pengaruh-pengaruh dunia. Oleh sebab itu terkadang syekh itu bising, marah tanpa kita mengetahui asbab dia. Baru jumpa tiba-tiba dia syekh marah. Kita merasa diri tak pernah melakukan kesilapan pun, ya. Menurut kita macam itu, tapi menurut adab, ketika mana kita melakukan sesuatu bukan karena Allah,
Misal kita guna baju yang lawa-lawa, misalkan datang jumpa dengan syekh, tujuan kita bukan karena Allah, tapi tujuan kita nak tunjuk bahwa kita ini kemas, kita ini handsome misal, cantik, lepas itu pula pakaian kita lawa-lawa misal, kita nak tampil berbeza dengan yang lain. Nah, itu dah dikira sebagai suatu masalah besar dalam pentarbiyahan. Sebab itu bermakna kita sedang memuaskan nafsu kita, manakala syekh pula mempunyai kewajiban untuk membebaskan dan menyelamatkan kita daripada genggaman nafsu. Kita pula suka-suka hati letak diri kita sebagai mangsa pada nafsu. Nah, syekh marahlah. Dalam keadaan tak sadar kita terkadang-kadang berburuk sangka kepada syekh. Apa salah saya? Kita cakap apa salah saya ketika mana syekh marah kepada kita, itu tanda bahwa sebenar kita ini tak faham. Sebenar, Allahu Akbar, kita ini telah berburuk sangka kepada syekh. Itu dosa. Syekh sebagai seorang wali, sebagai seorang yang hampir kepada Allah, sebagai seorang yang tidak mempunyai kepentingan dunia apapun ke atas diri kita, tidak akan melakukan sesuatu apapun ke atas diri kita kecuali mesti ya, demi kemaslahatan kita. Ada benda yang kita lakukan yang dianggap sebagai pelanggaran terhadap adab. Ya, itu yang perlu kita paham. Kalau jumpa dengan syekh, tiba-tiba syekh marah kepada kita, kita kena sedar ya, yang kita ini sedang melakukan suatu kesilapan yang menyebabkan syekh akan marah. Syekh marah sebab syekh tidak akan pernah marah kepada siapapun, apatah lagi kepada murid dia, kecuali bila murid itu ya, telah melakukan kesilapan. Dan beliau marah itu bukan sebab beliau benci, tetapi itu adalah kewajiban mereka sebagai seorang mursyid. Dia kena marah. Samalah seorang ayah atau seorang ibu ketika mana melihat atau menyaksikan anak dia melakukan kesilapan dalam keadaan anak itu tidak merasa atau tidak sadar sedang melakukan kesilapan. Sebagai seorang ibu yang penyayang, sebagai seorang ayah yang penyayang, dia akan marah. Marah dia itu adalah bukti yang dia itu cinta dan sayang kepada anak dia. Adapun bila mana dia membiarkan ataupun cuek kalau dalam bahasa Indonesia, tentang apa atau tentang kesilapan yang berlaku ke atas murid dia, ke atas anak dia, maknanya dia sedang merendahkan diri dia sebagai seorang pendidik. Demikian juga dia sedang dia melakukan dosa sebab membiarkan kesilapan itu terbiar macam itu tanpa adanya sebarang respon positif melalui nasihat ataupun melalui teguran-teguran yang menyebabkan seorang itu sadar daripada kesilapan dan kesalahan dia. Seorang mursyid tidak dibenarkan untuk membiarkan murid-murid dia senantiasa terbelenggu oleh dunia. Karena tujuan dan tugas utama seorang mursyid adalah menghantar seorang murid ini untuk boleh mengenali Allah, untuk boleh menjadi hamba Allah Subhanahu wa taala yang sebenar, dan boleh sampai kepada kesempurnaan tauhid dan ma'rifah kepada Allah. Fa inna rukhsata fiha tufsidu alaihi sidqah. Karena sesungguhnya memberikan keringanan atau membiarkan murid itu bersenang-senang dengan dunia walaupun sedikit, akan merosakkan kejujuran dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan merosakkan kejujuran. Tujuan dia Allah dah. Tapi di tengah-tengah perjalanan dia mula berpaling walaupun sedikit daripada Allah kepada dunia, lalu kemudian guru dia, mursyid dia membiarkannya. Maknanya akan hilang dan rosak kejujuran dia untuk mencari Allah Subhanahu wa taala, disebabkan karena dunia yang telah mencuri dan mencari hati dan perhatian dia. Wala ba'sa an nurakhkhisa lahu fi syai'in minha ba'da al-wusul li'annahu la tadurruh. Dan tidak mengapa kami meringankan atau membiarkan bagi seorang murid untuk menikmati atau bersenang-senang dengan sedikit dunia setelah mereka sampai kepada tujuan. Ketika mana seorang murid ini telah sampai kepada destinasi tujuan perjalanan kerohanian, dan seorang syekh ini nampak yang seorang murid ini ada kecenderungan kepada dunia, misalnya nak menikah misalkan, ya, ataupun nak makan makanan yang sedap misal, sebab dia dah sampai dah, maka syekh membenarkan. Tetapi pembenaran itu setakat sikit je, ya, setakat nak bagi rehat pada tubuh badan dia untuk sementara masa, dan setelahnya itu akan menyempurnakan kesampaian dia kepada Allah. Dia kan baru sampai, macam orang yang baru sampai kepada garis finish kalau dalam bahasa Indonesia. Kita berlari kan, target kita 10 km kita berlari.
Kita sampai pada 10 km itu, kita bagilah hiburan sedikit kepada diri kita. Minum 2-3 teguk air. Tapi jangan terus kita puas-puaskan diri kita, karena akan menyebabkan mudarat pada diri kita kan. Boleh menyebabkan perut sakit, boleh menyebabkan tubuh badan kita ini akan rosak. Karena tubuh badan kita sedang aktif, sedang panas, tiba-tiba kita bagi minum yang sejuk secara berlebihan, maka akan merosakkan tubuh badan kita. Demikian juga seorang mursyid, demikian juga perjalanan kerohanian. Ketika mana seorang telah sampai kepada tujuan, baru sampai mengenali Allah Subhanahu wa taala, ada rasa rindu, nampaklah kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala dalam jiwa dia, maka seorang syekh ini dibenarkan bagi peluang sikit je kepada murid ini untuk menikmati dunia, sekedar nak bagi rehat pada tubuh badan dia, nak bagi hiburan sikit kepada nafsu, yang setelah itu akan kembali dipaksa untuk menyempurnakan perjalanan kerohanian itu agar sampai kepada titik utama daripada atau kesempurnaan daripada ma'rifah. Macam itu. Wa kadzalika nurakhisu fi syai'in minha liman 'alimna minhu dha'fal yaqin wa qillatas sidqi. Demikian juga kami akan meringankan atau membiarkan sikit seseorang murid untuk menikmati dunia, bila mana kami telah memastikan bahwa seorang murid ini mempunyai keyakinan yang lemah, ya, untuk menghibur diri dia. Sebab bila mana kita paksa seorang yang mempunyai keyakinan yang lemah ini untuk berpisah atau menjauh daripada dunia 100% seketika itu, maka dia akan jatuh dan dia akan berputus asa dan akan lari daripada pentarbiyahan. Nah, oleh sebab itu seorang syekh ini kenalah seorang syekh yang betul-betul pakar. Dia boleh mengesan, oh ini murid saya ini lemah lagi, oke lah, saya kena berlahan-lahan, saya tak boleh memaksakan diri dia, saya akan secara hikmah sikit-sikit. Adapun bila mana dia telah memastikan bahwa seorang murid ini betul-betul mempunyai kejujuran yang kuat, yang power lah macam tu, maka dia tidak dibenarkan sedikit pun bagi peluang bagi murid itu untuk menikmati dunia, agar perjalanan dia segera sampai. Tapi kalau yang lemah-lemah, iman dia lemah, yakin dia ini, bolehlah sikit-sikit kita pujuk sikit-sikit, ya kan? Ya kita pujuk lah. Kalau dalam bahasa Indonesia kita bujuk sedikit-sedikit. Ini jangan buat macam ni tahu. Ini Allah mencintai. Macam-macam lah kita lakukanlah. Adapun seorang yang betul-betul jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, keyakinan dia kuat, maka Syekh akan marah kepada dia. Kamu jangan buat macam tu. Tinggalkan benda itu. Jangan buat jangan buat pekerjaan itu. Jangan bla-bla macam tu. Syekh akan melakukan larangan itu dengan sorohatan. Sorohatan itu mana? Dengan terus terang, tanpa basa-basi, dengan cara yang marah macam itu. Adapun para murid yang hati dia lemah, iman dia, maka Syekh akan pelan-pelan, kamu jangan buat macam ni tahu, buat macam ni, ini tak boleh buat. Lalu Syekh akan menerangkan dengan berlemah lembut. Itu tanda bahwa seorang murid ini iman dan keyakinannya kurang, lemah. Bila mana Syekh berlemah lembut kepada seorang murid, itu tanda bahwa murid ini adalah murid yang keyakinan dan iman dia lemah, perlu berlemah lembut. Tapi kalau Syekh suka-suka hati, marah, lepas tu dengan tegas tanpa basa-basi, itu tanda bahwa murid ini adalah murid yang kuat, yang mempunyai kekukuhan, kukuh iman dan kejujuran dia. Fa'idha qawiya yaqinuhu amarnahu bil insilahi minha. Dan bila mana seorang murid yang tadi pada mulanya keyakinan dia lemah itu telah mula kuat, maka kami akan memerintahkan kepada dia untuk melepaskan diri 100% daripada dunia. Bila mana dah kuat dah, litansalikha minhu bil kulliyah, agar dunia itu 100% terlepas daripada hati dia. Lianna man insalaqa ma'a wujudil yaqinin salakhat minhu la mahalata. Karena sungguhnya seorang yang ingin memisahkan diri, melepaskan diri daripada pengaruh dan kesan dunia dalam hati, disertai dengan keyakinan yang kukuh, maka mestilah dunia itu dengan sangat mudah untuk hilang, lepas daripada hati dia.
Bila mana ada kejujuran dalam jiwa dia, kejujuran nakkan Allah, kejujuran kepada Allah. Lalu kemudian dia juga mempunyai keyakinan bahwa dia mampu untuk melakukan perjalanan tersebut. Lalu kemudian Syekh memaksa dia untuk membuang serta-merta atau seketika itu dunia itu, maka sangat mudah baginya untuk membuang dunia itu. Sebab ada persediaan keyakinan dan kejujuran kepada Allah Subhanahu wa taala. Adapun seorang yang keyakinan dan kesungguhan dia, keimanan dia lemah, maka Syekh kena berlahan, kena berlemah lembut, mengikut kadar kemampuan seorang murid. Nah, ini yang perlu kita faham agar kita tidak suka-suka hati berburuk sangka kepada Syekh. Kenapa pula Syekh itu kepada kepada ahbab, kepada murid yang itu lemah lembut sangat, masya Allah, seolah-olah murid ini adalah anak dia. Kepada saya pula garangnya masya Allah macam singa misalkan. Oh, jangan berburuk sangka macam itu. Kita kena faham bahwa tidaklah seorang Syekh melakukan sesuatu apapun ke atas murid-murid dia kecuali mesti sesuai dengan kapasiti dan kemampuan murid itu, sesuai dengan kelayakan daripada murid itu. Saya pernah dulu jumpa seorang murid Syekh itu, baru jumpa dengan Syekh tak ada basa-basi, terus marah. Saya pun bingung kan, apa masalahnya? Ya, apa kesilapan dia? Syekh terus marah tanpa basa-basi. Tapi bila mana seorang murid pula datang, Syekh berubah, ya kan, berlemah lembut, ahlan wa sahlan, ya ijlisi, ya sila duduk. Nak minum apa? Masya Allah. Nak tanya minum apa? Nak minum apa? Dah makan belum? Tapi kalau seorang murid yang pertama tadi datang tuh, baru datang, muka Syekh seolah-olah marah. Kamu buat macam ni kan, kenapa kamu macam? Murid ini bingung lah kan, apa yang telah saya buat? Nah, orang yang tak faham dia akan berburuk sangka, Syekh ini memang tak sayang kepada saya, tak sayang kepada murid itu. Yang seorang pula, oh inilah yang paling disayang. Nah, inilah kejahilan kita, kebodohan kita tentang manhaj. Ya, oleh sebab itu perlu kita menuntut ilmu, perlu kita baca kitab-kitab para ulama, perlu kita senantiasa mengaji. Jangan bosan-bosan mengaji. Ustaz pula tetap semangat Ustaz. Jangan ponteng-ponteng. Terkadanglah ada masa-masa di mana kita pun kena mengambil napas yang panjang kan. Allahu Akbar. Fayasiru sayran musri'an kalladhi huwa fi tariqi musafiran la alaihi siwa ma huwa satiru auratihi. Seseorang yang mempunyai keyakinan yang teguh dalam jiwa dia, dan dia dengan serta-merta memaksa nafsu dia untuk melepaskan diri daripada pengaruh atau kesan dunia, maka itu sangat mudah. Ya, beliau memberikan satu gambaran bagaikan seseorang yang melakukan perjalanan dengan cepat, di mana seorang yang melakukan perjalanan ini sedang menempuh perjalanan ya, tanpa sebarang adanya beban pada diri dia kecuali apa yang menutupi aurat dia. Contoh macam ini. Seseorang yang melakukan perjalanan dengan jarak tempuh yang jauh. Seseorang ini dalam melakukan perjalanan, dia banyak membawa beban. Dia bawa beg besar, bawa makanan, bawa minuman, siap bawa dapur misalkan. Perjalanan yang perjalanan yang boleh kita tempuh misal dalam 1 jam, mungkin dia boleh 5 jam. Sebab berat kan? Ya, berat. Banyak barang dia bawa. Berbeza dengan seseorang yang melakukan perjalanan tanpa membawa sebarang apapun kecuali pakaian yang menutupi aurat dia, menutupi tubuh badan dia. Senanglah, ya, jalan boleh fokus. Demikian juga ringan, ya kan? Ringan. Demikian juga seseorang yang melakukan perjalanan menuju kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bila mana hati dia terbebani oleh masalah-masalah dunia, terbebani oleh dosa, terbebani oleh perkara-perkara yang tak elok, urusan-urusan kepada dunia, kepada manusia, maka perjalanan kerohanian itu bati' maknanya lambat sangat, ya, slow sangat. Fa innahu yaqta'ul masafatal ba'idata fi sa'atin wahidatin qalila. Karena sesungguhnya seorang yang melakukan perjalanan tanpa membawa beban apapun juga kecuali apa yang menutupi tubuh badan dia, maka dia akan boleh menempuh perjalanan yang begitu jauh, ya, dengan masa yang sangat singkat.
Ya, masa yang sangat singkat, cukup singkat. Allah. Kalau nak segera sampai kepada Allah, datanglah kepada Allah dengan tidak membawa apa-apa, ya kan? Kecuali membawa hati kita yang penuh dengan kerinduan, rasa cinta dan ingin jumpa dengan Allah Subhanahu. Jangan bawa apa-apa. Jangan bawa dunia kita, jangan bawa pangkat dan jawatan kita, jangan bawa gelaran-gelaran kita, tapi bawa sifat fakir kita. Ya, sifat fakir, tak memiliki apapun jua. Kita bawa hati kita yang sedang sakit itu datang berjumpa dengan Allah, maka ya, mudah bagi kita untuk sampai kepada tujuan. Wa ammal ladzi yamilu ilaiha biqalbihi, adapun seorang yang hati dia masih cenderung kepada dunia, wa yatba'uha bijawarihi, dan juga diikuti oleh tubuh badan dia, hati dia senantiasa memikirkan dunia, tubuh badan dia pula senantiasa menuntut mencari-cari dunia. Fahuwa kasair fit tariq, maka diumpamakan macam seorang yang sedang melakukan perjalanan. Wa alaihi thiqalun syadidun, dan dia membawa beban yang cukup berat. Wal masafatu ba'idah, dan jarak tempuh perjalanan itu cukup jauh. Nak pergi ke Terengganu misal, kalau kita guna kereta Myvi misal, tak seberapa banyak barang yang kita bawa, maka mungkin kita boleh sampai dalam 4 atau 5 jam kalau kita laju lah kan. Tapi kalau kita bawa semua, almari kita bawa, ya, dapur kita bawa, kereta Myvi aja kecil, ya kan, baju kita bawa 5 bag misal. Nah, kalau boleh bawa kasut 5 pasang misalkan, ya, bawa semua kita bawa. Nah, mungkin belum lagi sampai, ya, dah pancit dah, apa dia, tayar kita rosak, kereta kita tak sampai tujuan lah. Oleh sebab itu datang kepada Allah dengan hati yang kosong, dengan fikiran yang jernih. Jangan membawa dunia, tapi bawalah, ya, hati kita yang sedang sakit, ya, dengan mengharap kesembuhan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa innahu la yadri aina yaskut, maka seseorang yang melakukan perjalanan dengan membawa beban yang cukup besar, cukup berat, dengan perjalanan yang begitu jauh, maka dia tidak akan mengetahui di tempat mana dia akan jatuh. Mesti akan jatuh, terpeleset. Tak tahulah di sini orang panggil apa, terpeleset maknanya jatuh, sebab beban terlalu banyak. Perjalanan kita menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala itu bagaikan seseorang yang melakukan pendakian gunung di musim hujan, ya, di perjalanan yang begitu licin. Kalau kita mendaki suatu gunung yang besar, yang terjal, dalam keadaan hujan dan dalam keadaan tanah becek, licin, dan kita membawa beban yang begitu berat, confirm mesti kita akan jatuh. Mesti kita akan jatuh. Adapun seseorang yang tidak membawa beban yang begitu berat, kecuali apa yang melekat pada tubuh badan dia, itu pun boleh jatuh, tetapi kalau sekiranya dia jatuh tidak akan menyakitkan, sebab tak ada beban yang akan membebani tubuh badan dia ketika mana dia jatuh. Itulah perandaian seorang yang sedang menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia kena membawa ruh dia, hati dia yang penuh dengan keinginan untuk dekat kepada Allah. Jangan membawa beban dunia dalam hati, jangan membawa beban makhluk dalam fikiran dan jiwa kita. Tapi kalau kita sedang sholat, Allahu Akbar, kita sedang menuju kepada Allah, tapi kita fikir kereta kita, hutang kita, urusan-urusan dunia kita, maknanya kita tidak sedang melakukan perjalanan menuju kepada Allah, sebab hati kita masih terikat oleh urusan dunia kita. Wala syai'a yaqta'ul murida wa yu'thiruhu 'anis sayri mithlu al-maili ila dunya, dan tidak ada sesuatu apapun yang boleh memutuskan perjalanan kerohanian seorang murid untuk boleh sampai kepada tujuan yang lebih buruk dibandingkan kecenderungan hati kepada dunia. Allah, cenderung kepada dunia, hati yang cenderung kepada dunia ini adalah sesuatu yang paling merosakkan, sesuatu yang paling menghalangi sampainya seorang untuk boleh hampir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesuai dengan sabda baginda sallallahu alaihi wasallam, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah, cinta kepada dunia adalah puncak kepada seluruh kesilapan, dosa. Wabil jumlati, kesimpulannya, fa wallahi, demi Allah Subhanahu wa ta'ala, ma naja minha ahadun siwal wasinin,
Tidak seorang pun yang boleh selamat daripada belenggu dan pengaruh dunia kecuali orang-orang yang telah sampai kepada kesempurnaan tauhid. Selagi kita belum sampai kepada kesempurnaan tauhid, maka kita tidak akan selamat daripada pengaruh dan kesan dunia. Wa qalilum mahum, dan sangat sedikit golongan orang-orang yang telah sampai kepada Allah yang telah selamat daripada pengaruh dunia. Wallahu ta'ala a'lam. Wallahu a'lamu bis-shawab. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa la haula wa la quwwata illa billahil alim. Cukup sekian pengajian kita pada pagi hari ini, semoga diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabiy ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin 'abdika wa rasulika an-nabiyil ummi wa 'ala alihi wa sallim adada ma wasi'ahu 'ilmullah. Sekian, wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad wal afu minkum. Tsumma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.